Abalozi ba Kitara TV kora kwatangira ntekanza Tujarike ni jojira syo muhendo kando mulisa nkabulikiro omwiha wabamoli kwenda kubasima mwebale muno kubandi mutuhondera hona hali mukaliye munyamasa zembaganize za bunyoro aheru ya bunyoro mwebale muno abanyakuli munsi za aheru hona hali mukutuhondera ntekanza zaitu zinu kubasima muno ndi bagamati mwebale muno mninye mutufoire kine kituli. We are the biggest online platform, there's no doubt. Warabano twakaniza tere mpaka zao niwo kumanya bite it. We are the biggest and we are growing bigger and bigger. Mwebale muno ni mutufoire kine kituli today. Mwebale muno mutekaka sente kanyu ni mutu followinga ni mutu likes zanyu mwenda muno kubasima muno. If this is your first time to watch us, okay, nakola you have to like our page, our Facebook page, or to following our Twitter, Instagram, or subscribing at YouTube. Hona tuleho omulingo gwembaganza. And my personal handles inkanyo Julius Chomwendo, Facebook, Twitter, TikTok, nanyo kushora kwa following at Julius Chomwendo. Hona platforms zona. Kirokinu tuli murubuga rwa Hoima kandi hano halindi ndi boma mukisaye boma ye wamanyiro rubuga rwa Hoima kandi kirokinu birobe kwezi 10. Yeso birobe kwezi 10 kwezi kwa mukaga. Empango Kumanyisa empango ebayo ebirobe kwezi 10 na kimu buli mwako kwa mukaga abaye empango. So empango etaka izire habaho kitweta amujato abantu kibetaka akasikike empango ande kirokine biro kwezi 10 nikyo tidwa kisaye boma ekiribize abantu bakuchakara roho mole community byona yeno abantu bali bringi muno mu rubuga rwa Hoima runo okuba nibetekaniriza empango ejja kuba yekiro kyanyenke ebiro kwezi 11. Activities nyingi muno zigenda maiso mu rubuga rwa Hoima for abo empango tubaire nakabale garare memotoka zempaka tuina frigo band abo bali hakoroping gardens and kirokin tonight tuina omujato akasikike empango akisai boma na abantu bajja kuba nibachakara nibanyumirwe emiziki niba you know niba keya sente ko murimi rwa biro bino omulingo rukugambaga anakwenda kusaba yokyo inakora Kitara TV. Of course we shall always give you every update again na maiso habo ntekanze zake as empango kirokinu abaireyo kusaba St Peter's Cathedral duhaga anda ko kusima abo emyaka akabumba ya mazira hantebe anda mugo abaireyo makatikiro abaireyo muhikiro waita abaireyo Andrew yakutaga n'abantu bengi muno abaireyo mukusaboko Cathedral St Peter's duhaga ngenda kusaba otarugo hantekanze kyo inakora sigaraho otuhondere kuletera abantu ba otunyumyanyumye nabo tukenge bigenda maiso tukenge betegekere baten pango tukenge bajja kubani bagispendinga bato jira shomano ni gagange otasigara rather otaruga hantekanze sigaraho tugena maiso. Kitara TV, Kwegesa, Kumanyisa. Bagamba basajja bakirana. Legenda biki? Alonge. Olinzalo yanka. Ya Masinde. Masinde. Hey, ati hoyi mukora milimo ko boyise bujja haba empango. Mbere ninda baraba muno. Kyoka kwena garukayo. Hey. Okay. Kirokino mujato kumanyira. Omujato nkyali gwetegeza kuba. Nkyalinga kwetegeza me kichweka bwire bwo. Abakasikike empango nyekyali empango. Ati omujato nikakasikike empango. Okay. Empango yo gimanyi. Empango ngimanyi. Empango nikyo kiki. Empango babandi bajaguza emyaka y'omukama yagezera bajaguza emyaka y'omukama yagenzera ngoma. Ati we empango ojjaguza ota. Ngenda kulala mu kasiki kano nkarozere era ngandire ati basajja prostitution nikyo kiki. Prostitution. Okikenga kurungi ekika. Kyali kenga. Prostitution. Prostitution buli obwenzi. Obwenzi. Bukolebwa nkaboha. Bukolerwa nk'abantu abatasweirwe. N'ogumagenda wakasangire nwe that's prostitution. Ati wakarogo mutwe na akoro wa prostitution wakamurawo. Kumusanga mu kikora tenka muraga kyonka mbawura. Omujato ogumanyire. Omujato ogumanyire.
ogamba ota ebintu kota kubikenga kubirolera hano okubirolera hano bigenda biti genda kurungi iwo mabara gawo niwo mabara gange naita isingoma Joel olinzalo yanka ndizalo ya Kinubi noba kuzala mutauni ya mali mwatokora mulimo mvuga boda wakakora isente ngazinga kuruka bukaidi ntwale biri njekezi ojja kwemba kurungi kike kiri hano kilo hano nkurora aro empango nkurora empango niyo kurora empango nikyo kiki empango nikyo kiki empango kujaguza bawa ni bajaguza ki ya tumusime prostitution ni kiki ya tinkimanyi ekigambo kyo kike ya banzo kibaze mugambe prostitution aha ni kiki tinkimanyi tinsobora ati iyo kigambo toka kiurao ya akali kwenda otebereze kirinke kyo kulya kiriki kiri tinkimanyi ya kiri nkakokunyoba ka tokye kulya kyo nkakokunyo ati prostitution neno bakuba ni baginywa kiri basako bakikora nkamuki obanko mwengi ni kutaniza kandi ato kugusa kuba guli ko musente kazinga sona guli ko mutwaro prostitution ati oina batine byo kutakura mutwa ramukyonka basatu kuramukyao isingoma stage aho kuramukyao nanko roja stage baho ire kalosi be kurunga kunyumirwa hano bigenda bita amabara gawo bazo unaitulya bakurula live akitara TV amabara gawo bigenda bita amabara gawo olenzaro yanka mukolera sign kalonga ambira amabara gawo mu sign language baitu kanimpura nobazi kanimpura nobazi okundupa okundupa yenda ngorora bulikiro kwenda kunteka TikTok ondora bulikiro ondoranka TikTok ati nkwendo ngambe wa mabara gawo olinzaro yanka kale kankuleke tuendeze kubaza nanyo kambaze no extinction extinction kono iruka kamera amabara gawo swipe kanderi bagonza swipe olimeka zwanga ndi warusaka bigenda bit korongi atwima muno kora mulimo just ni yawe yagukaize nugonka ko chapa kando bwa boda kufunire pikipiki kwa abaki wa boda bwa tokusabuko nkubuza ora baite mbwene abwaki timbwenda bwe obe pikipiki tomanyire gifuka abagenta jimai hata obwa boda bakota kubwenda tinkubwenda mali ati bagonza kiro kino hana roho na yete nkumanyi zira bwe jaundo ze bidongo bya empango kimanyire ngimanyi nikyo empango nikyo kiki manyire bo manyante banyete nkumanya nikeki enda kugamba nikeki nyingi manye ni empango okihura ate empango kimanyisaki enkomanya itengo ati bagonza ngambe kandi prostitution nikyo kiki prostitution obwenzi wakarogo muntu nibagamba nti ogwa akora prostitution ogumbanga mbili ati omuntu nkogwa akoroba prostitution aba naisa nankata oburorwaho bwayi onda gamba bana isa nata kenyanga abo ineho baisana bata maybe enjwara yabo nikyo nkusako ngamba ne unjwara ora mukyaba rusaka wabasatu babukani babugenda aya bataka barusaka bona mbara mukizeo
baije tudigida kisaibo. Aliyo bagambe. Kulola ndongo ya bala. Kale bagonza osibe kurungi. Ya ne kofira te kuika. Beka njwalemu. Te kuika. Iyo njwalemu bwenda amala kukora programu ningiku. Kangu kerezo njwalemu. Mpozi obayiroserekero omutwe. Wewe kando mutwe byekika. Ego. Amabara gange banyita Isaac Okulo. Isaac. Isaac. Mutawuni munu bakumanyire hamuli moki. Mutawuni munu mba musomesa. Ego. Musomesa nsobya. Mba musomesa Kitara SS. Boima. Ego. Bigenda bita. Ebinyumo bingi nkuroro mujato kutandikire. Ukatandika ijo ne misinde marathon. Yokusagika Kikuve Health Center 4. Ya koma bakagura bakasindika yo. Ati banzi ni otusobore empango nikyo kikinyaka muza abantu bengi kibamanyire empango. Empango niko kujaguza kujaguza kiro kya rukira basaija kabumba ya kiro kya rukira basaija bakabumba ya tuwa na ka government ya muteire mu ngoma komukama wa banyoro kuruga rukumo ruenda nkaga na nkaga obota kababihiraho ebintu byobukama hati Museveni wakakyoyi watwaire bombembeze akakyoza system yobukama hati subject somese byafayo niyo history. Prostitution nikyo ki? Prostitution ni murunyoro nikokoro bwa malaya kwetunda niko omuntu akwetunda afuna kasente kokwebeisa. Fine. Omukengere ati prostitution ni omuntu bagamba kwakora prostitution abanaisa nankati. Abanesa nanko omuntu wabulikiro oihiro prostitution oburorwaho bwaye abanesikiriza abasaija muno. Enjwara ebeta enjwara of course bajuwara enjwara ekusikiriza abasaija. Ego. Ramukiyaho basomesa bagenzi bawo babanyani babandi bo. Nkwenda kuramukiyaho head teacher wa Kitara Mr. Zahura Patrick. Nkutumire muno na ba staff bona ba Kitara mulingo tukoragana nabo. Bona mbaramukize no mukyara wange Beatrice nawe muramukize. Wewe bali munaka kofira kabaika nyumire baitu mao usabutaka twara. Yes mugurusi osibirota bire bigamba. Pana jua. You pana jua runyoro. What is your name? You even don't know English. Madam, how are you? Oizire no munyoro. Ono munyoro wao? Ego. Atika kurekere nyuma. Ati tukakubamba ningenda kuiba atakurekere nyuma takoyakai. Amabaragawo. Scovia. Scovia rugirenka. Kiraira. Kiraira esangwa gwanka. Saidi za Kitobo. Muizire kuchakara no munyoro. Omwenda muno. Abwaki. Ego. Mbanzo muheyo obukwenda. Mbanzo muheyo obukwenda utakagenzere. Bakurura TV akaireka Kitara TV. Nangwa cyane. Wow. Hata numwe oizire koraki. Oizire koraki. Kwegonza no munyoro wange. Kwegonza. Hariho bike biri hano. Ebiri hano? Alo kwegonza lebidongo biki whatever. Nanka empango gimanyite. Tenga gigyamuga Batu yo gimanyite. Ngiura. Haba yo kyo mu mpango. Tinkumanya kangiura buru. Kale ngati ngambira prostitution nikyo ki? Nyote nkimanya. Wakakiurao? Yeah. Bati wo mukutebeza kwa kisa kubanke ekyo kunywa kyo kulya prostitution. Tebereza. Keki okunywa. Keki okunywa. Kuli mwenge kajuisi kankaka soda. Nguli nka mwenge. Ati gusakuba guli mu msende kazinga. Mtwaro nkamkaga. Mtwaro nke every kitweka isatom. Ramuki wa munyoro wa wenka. Muramukiyo. Nguli wakurora. Muramukiyo. Mugabe munyoro wange nkuramukize. Ndamukiza munyoro wange Barongo Richard amoto mubati. Kale bye. Jompe nkofira bana nyote mbana.
sakweyongerawo wano nayo. Amabala gawo. Abanyeta henura. Kojwaire start time. Zino ziri kampuni zaite ezimu ezitufoire keki tu. Niho mukolera. Bwiro bino kale zona tuzikora hansi. Ondi haiguru muno tinkurora kurungi. Amabala gawo. Banyeta ino mugisa henura. Aino mugisa henura. Kamera wange semberore aino mugisa ngo no hano. Bigenda biki. Kurungi. Oino omugisa gwogwina. Akundura burura naye. No bunyiriro niko. Abasiwe naye nkabayinga. Bazama zimotansere kadi musajja mugenzi wawe. Kumanyisa mu style kabayisiki. Abayisiki abayisiki. Okikenga kenkupa. Ati nyina abayisiki boire bon. Ala abakazo ina bayinga. Ndeka nayo. Tokusa kubara mukurungi. Ati nsoko bare kyo kikenga. Ati mwizire kora. Han. Kuli mukijaguzo kyempango. Empango yo nikyo kike, empango kimanyisa. Empango? Empango nikyo kike. Empango tubantu ijukira halo mukama waitu. Nebiro bye byazalirwemu. Ati haba yokyo mumpango. Mumpango haba yokyo. Mumpango. Abayo kusemererwa ngero kura babaye empanga abantu banyumirwa. Nete niyo nsongo etuli hantu kwanu balama tuletereje kutusemeza. Ati aino mugisa. Prostitution ni kyoki. Prostitution. Niko kulaya prostitution. Prostitutes, Bini byonko kulaya bintu nkeyo. Ato omuntu obagambo go akora prostitution ni abanaisa nato. A prostitute. Abanaisa nato. The prostitutes niwo sanga abantu abundi nibetuunda abantu nkabo. Yajoire kuve. Oburorwa abajaire ati. A prostitute. Sanga ajoire nkakamini bene bisambi abitaira. Kandi maiso gabo ba face baba bata. Otosaku mukenga prostitute. Ati prostitution enereta muno muhoima. Prostitution. Tengina idea mkamwa. Tengina idea kifundo habuza abantu betu. Tengina idea ya prostitution. Wakara gani bagamanta ogo akora prostitution omuntu. Mani ndi batomi handa yange of course or abantu nagamba ogo prostitute. Man. Ni bagamba ogo prostitute. Kalera mukyawo basatu. Ngonda kuramuki abachali bange nkasimpo. Kuramuki abene baitu. Nka Deo, Barongo, Stivo. Kuramuki abachali bange nka Samu, Rigani. Nabasajja ba watubona mbaramukize ba start times ngo baramukya. Niho kora hona. Otaba mara yobona. Osibe kurungi. Abakitidisi osibirota. Wenyote ndi munyoro nyoti nkurukenga. Bazorujungu. What is your name? I'm called Ntambaz Bernard. Banzoruke mu kamera yange. What is your name? I'm called Ntambaz Bernard. Nambare? Ntambaz Bernard. From where? Masaka. From Masaka? Exactly. So what are you doing here? I'm a businessman. You came to do business in Hoima? No. I'm living in Hoima like 2 months ago. You have been in Hoima like 2 months? How have you found Hoima? Hoima is okay. We are working very well. The business is running very well. So everything is okay. What about the girls of Hoima? How are they? How have you found them? They are not easy. How? They are not easy to deal with, most especially in love. Have you got some disappointment within those few months? Tell us the story. How was it? They are not serious. They don't know what they are doing exactly. The Hoima girls. Now look into the girls and tell them, Hoima girls, this is what you are. The camera is there. No, I can't do that because anytime, any day I can get someone. Who is good? So I can't say that. Do you know Mpango? I know that word, but as you know, I'm a new person in this village, so it is new in my ears. So what is prostitution? What is prostitution? You want to define it right now? Prostitution? Prostitution.
Do you know that one? I know. Huh? I know. You know it? What? Explain to us what it is. I can't explain it. You can't explain it. Do you have some people you want to greet in Masaka? Send giving to. There are very many, my guy. Let me give you like 3. There is Kato around near Ambias. There is Tony, Nichotela. The last one, Freddy. Okay, thank you so much. Hey, madam, how are you? Fine. Osibirod. Koro. Amabaragao. Kasarin kids. Webale kunyirira. Sara zai. Abasajja tibakurwanira burwanira. Era. Bakurwanira. Kiro kimofunayo nkabayinga ababa nibenda kukwala. Kusege kirobo kubeha ante abayita ndi bakusaba nkakanamba babankabayinga ni babayingi nabakusagira mu ni babayingi nabakusagira mu ni babayingi nabakukwana ni babayingi ati osazi no inayo nkabayinga nyino abazama nanu nyino mukubandi mufumu atogo musajja okamusanga nka amuli manya kolera wakolera ganka mu betting mukesanga mu betting nazana zara twakoraga ati mkyakora hamu awakaruga batunyonki yali ate amabaragawo ni Catherine Kiza. Catherine Kiza. Prostitution nikyo kiki? Prostitution? Prostitution nikwo? Kale kunanka kale gambe bintu ebitali mu kale bikora nk'omwana muto bintu. Ebikora? Ebintu ebitali mu bikora nk'omwana muto nikyo prostitution. Nk'omwana? Nk'omuntu atakayikire kole bintu ebyatakayikire. Nikyo kiki? Prostitution. Ati yongero kisoborera babaire nobaza ntakura kurungu. Ngambire kole bintu nkebyo otakahikira myaka. That is prostitution. Ramukiaba tandiko ramukiona baro. Mwewo tandika no ramuki. Enda mukizo musajja wanga okiri atete. Nyaramukyo na nyobu himba omukyaro nyaramukyo dadi wange mpaka. N'abasista bange na badadi bange. No kusana kwegombere. Banzo ijyo mukwani. Banzo ijja kugamba bugambo bulungi. Arika ndinkura akunyiruka bwiruka bukinanyiruka. Amabara ninyo ibura. From Kiriatete. Musibire mutaba uliriza. Kiriatete okura mulimo. Nyomba mwetisiwe miti. Oba muno kola? We ninyaye tike miti. Kiriatete omwirutika miti omoto bamoto magezi. Nimuyiya. Okweyiya tikane mbere no kimanya ati neme kweyiya mu street atube tuokwa tuibe kali batukwati. Ati olinzaro yanka. Anyenzaro ndi wabunyuro enyine ndi mwana wa hano enyine. Chweka ki? Kibati. Kibati ano. Okulire mtauni muno. Koronge mbono mzee. Bigenda bit. Bigenda fuiti bera ngola. Ati ana aruki hano. Bojo ati kane baramu wena ikiregeira anu ate kintu tukwenda kiyo. Mujja kuchakara. Ati batu sakule batachakaira nayo. Empango yogi manyire. Empango tugiri mbatu kare nyama tukuzirorao. Enyama ibera bwe twanyumiroge empango ntulie nyama bedo ati biro binunkura tugera kula chemba zoka tezo ati bojo tuwe ibintu ne kane empange ati abalombo kama baherezo bukwenda ati obukama nyobu kama mbagama bukama bule ira bule empango twaliage nyama biro binukikadwa chale kantu zinabu bidongo neto muntu twaliage nyama ntulia kurungi ntunyumirwa bedo biro bintu china tunake charo rabo waki ababa ati prostitution ogimanyire ya ekigambo twakura kyatinga kiurao kali iyo mukutebeleza kwa prostitution kishobora kuba kiri ngeri ngikenga okubanta some anti kisakuba kirinka kira eke ki prostitution andi kanyo kuringati nchigenge kigambe ekyo nibo buzibu ramukyawo abanywani baba kiri atete nyabara ndamukizo babo baligani bajaki bona bamusoka bona baramukize nywena nyondi yano akisaye muja musaka kuna akisaye kunywa bunywa ngia kunywa bia oja kunywa bunywa ati boje tukole kinayo
need a brand that deals with building and nurturing talents? I introduce to you a super recording studio. Washer Records got you covered. You need audio production, audio mixing and mastering. We are the game. Songwriting, business adverts, video production, mention it. We are the best. Don't look anywhere, but get us in Kijungu, Hoima, or make a phone call on +256 772 234604. Washer Records, your dream sounds destination. Nkwenda kuba nimpingura hano akasumikano kenyini nkwenda kuba nimberekereza tubare ntwenda kurora embere mulingo yemerere mu akasumike nini hano akisaibo mahali aja kuba mujato oba kasikike mpango mwebale muna baikaire mutonda nkwenda kusaba if this is your first time obaire notondera Facebook obaire no tolera na kulikinga sharing video yenu na abandi basoro kuba ni bagiwatchinga mwebale muno akugonzo rulimi rwaitu mwebale muno kubagani mutusima bagamanti mwebale mubikimukora mwebale muno burwendura message zanyu mugamanti nyenda muno program yawe ngegonza muno nkufollowinga nsemererwa ningamati mwebale muno Kumanyisa nti we are doing a great work bokuruganti abokutukuratara abantu abakurugani batusima mwebale muno anda kwenda kuba nimberekeza kasumike nyiri kanuke batunyikiza nkujukizeho Kitara Media what we do tukukolera digital marketing tukukolera photography na videography amikoro yona inja kuliaona could be a wedding introduction birthday party mukoro na go kwenda Kitara Media tujja kuba tukikuiki yao omulingo ogwembaganiza yes anda na Washer Records bano bakuterera ebizina bakutukiza ebizina byone byoka kwenda yabazina hona ali mukali if you want good mastered ebizina biri well mastered bana ba Kitara Media ne bakushora kuba ne babikuiki yao kwiko tutayitera muteka nze zindi ninyojira sho muhendo mubai Kitara TV Kwegesa Kumanyisa.